Karbi Student Association KSA ro pho dokok ajoine puthot kachingrum pen iklaivet kedo thek nangji, Karbi Rong Asar Amei ahin pen pherangke amei along pen kachiningri padopon. Karbi Rong Asar Amei mate KRA atum pen Karbi Student Association atum ning isi dodedet ajok puthot non ning isi iklaivet kachingrum pon nangji aputhak Dongkamukam rongsopi adunghet kedo Karbi Hemtun ahongjai along an Karbi Rong Asar Amei atum pen pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei kephapon nangkok atheke alam abangke non ilitum Karbi akhei kesung ahut ning isi do nangji lapen KSA setame ning isivet dopon nangpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum setame Karbi Student Association mate KSA atum pen atum aphan politics pathu iri tangte klardak alamthe kachiniponji aphan non ilitum Karbi Rong Asar Amei chunbang Boronson Teron pen pherangke athengno kejaipon alamthe le arju-ik senang. Dongkamukam pen Robinson Rongpi, News Fast Karbi Anglong. Nijang Karbi Rong Asar Amei pen pherangke abitung aphan kepha nangkok mate Karbi akhei atok ano aphan nelitum Karbi Rong Asar Amei Nijang aro pen nelitum chopha nangkok alamthe ke lapu helo. Nelitum May chiklo tarik 2 pen nelitum Karbi Anglong angkang khei amoi arbung mate Karbi Lo Charli Asong KSA ro pho kedokok pen puthot kosonsi ilitum Karbi akhei aphan amoi arbung kapangtangthu lapen ke Karbi Lo Charli Asong aphan erovet kapinchongji alam nelitum May chiklo tarik 2 pen sai dengponbom. Labangso asai kedengpon abangke nelitum kechengsi abangke Karbi akhei along man kethenei Karbi Recho lapen Pinpo atum pen nelitum chingki chethan dam. Lapen Karbi Recho Pinpo atum ta nelitum rong asar atum along nangchedondun pamelo je Karbi akhei along khei amoi arbung Karbi Lo Charli Asong KSA aphan erovet along ke mate erovet kapangrum along ke nelitum Karbi Recho lapen Pinpo atum ta nangchedondun pamelo pusi tokjir alo mate recommend nelitum aphan nangchipidun tanglo. Lapen puthot nelitum Karbi Lammet Amei lapen political parties atum nanglitum mate isi kachiningri kangtung mate nelitum rong asar asong pen kapachini kangtung alam lapu helo. Nanglitum ta pini arni pen ke KSA mate Karbi Lo Charli Asong aphan abangke odun ling abang nanglitum klemkledet nangpo. Athema Congress party along ta lo kacharli asong do, NSUI. Lapen ke BJP along ta Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad, ABVP pu do. Lason thakthaksi CPIML along ta AISA pu do. Lason thakthak halatum keklem lo mani itum pudun athai ave. Bonsita Karbi Rong Asar Amei pen abangke pudun kangtung abangke Karbi Lo Charli Asong mate KSA, KSA, Karbi Student Association pu atum aphan abang odun linglang ra political party atum ta amethang arisi muson kapaman abangke nelitum pen abang nangkroidunde pusi pini arni press meet along pen than pachinipon. Lapen nelitum asong aphan negative mind mate nelitum aphan akai no alam nangmathadun inut banghini do tahai. Labangso alam abang lapu helo. Nelitum aphan kedamtang nelitum Karbi akhei atum thurpak pen kachesong PGR VGR labangso problem abang kaprek ahin ka-divert aphansi komane atumsi ketoisi Karbi Rong Asar Amei atum pini thurpak pen kachesong pu ta nelitum aphan nangmatha dokok ta thek. Bonsita labangso abangke nanglitum kamatha akeme matha pen akemang along nangpachetongdun nangji pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen nanglitum aphan choningri pon. Lasi jongsi eklaivet dode le pute ilitum kachesong long punon lapen angtan kacharli dam atum ilitum api apo pu bang nangkachitin atum aphan ta isi akasiksak mate akesung dokoklo. Lapen ke ilitum khei along ason ason akachiso, akesung, ala akachesong ponji along ta isi aro ong-o mate ropho dokok pen amat kachesong along ta isi ning isi pen karjap thekthe lason dokok. Lapen ke isi asong along si hadak karjap damlo pulote kaprek alo charli atum, alo charli asong atum abangke, kaprek KSA atum abangke halatum dolo le pupo kachesong dona kapangkre, lason ta nelitum thekdunlong. Lasi pini bangso a press meet along pen nelitum Karbi Rong Asar Amei atum kipu kangtung alam abangke kedamtang an Karbi lo charli asong atum ropho kedo along saru sareng mate nanglipo nanglipi aphuru atum rong rup kachukim vek atum kethurdun mate isivet do nangpo puke pinpo atum habe atum anta kedamtang an abang ningjejelang. Bonsita pini arni an abangke rong asar atum, recho atum khei along akesung theklongsi lo kethek ariso ejang atum ning isi nangdopi nangpo. Lapen ke lo kethek ariso ejang atumsi Karbi lo charli asong atumsi pini arni khei aphan ning isi pen klempo nangpo, dampo nangpo pu nelitum ta chingvai nangkoklo. Lapen pini arni an abangke KSA aphan kapangrum abang nelitum ta sai dengpo nangkok. Lasi labangso along abang nelitum aphan kaprek kaprek atum nangkarbokdun dokok tahai. Nelitum aphan nangkarbokdun meme alam lapu helo. Nelitum rong asar asong atum ke saru sareng atum penak nelitum khei aphan kachobai ponji mate kachongthui ponji puke nelitum ning hanghe. Athema Karbi akhei atum ke